amuna in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dana in manga ahli kaluarga niya, iban sin katan sahabatan niya, iban sin katan miyabagad sin bautan pitu pinturu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sambil pa adlaw qiyamah. Manjari niya manga kataw-taymanghuran namu' agama Islam. Ingatun natu' amanu ti waktu bang unu in hukuman sin tau naggugulal Muslim, naggugulal amu in anak Muslim, unu in hukuman kaniya bang siya timinggal sambahayang. Unu ka in hukuman kaniya yan, in siya Muslim na, bat in siya Tausug, bat in siya Siyamal, bat in siya Samal, in hukuman kaniya biyantang sin sara', misan pa siya Tausug, misan pa siya Siyamal, misan pa siya Samal, misan pa siya Maranao, misan pa siya Maguindanao, misan unu in bangsa niya, atatkala timinggal siya sambahayang lima waktu, in hukum kaniya sin sara', sin Islam, in hukuman kaniya kafir. Di ini ay ikhtilaf in upat imam. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah, ma-ikhtilaf sila atungud sin hukuman sin tau manininggal sin sambahayang lima waktu. Ya kaw Muslim, ya kaw naggugulal Muslim, sibu' da kan usug iban babai, unu in hukuman kaymu bang kaw timinggal sin sambahayang lima waktu? Unu, saukat na kaw Tausug, bat in ikaw Muslim na? Unu, bat saukat na kaw Siyamal, bat in ikaw Muslim na? Atawa unu, saukat na kaw Yakan, atawa kan Maranao, bat in ikaw Muslim na? Bukun, misan pa in bangsa mu tuwan Cebuana, atawa kan unu na bangsa malannang, atatkala in yan timindug sin sambahayang lima waktu, sila yan in pag-iyanun sin sara' Muslim. In tau di' magsambahayang lima waktu, sibu' da usug iban babai, in hukuman kaniya sin sara' kafir. In hukuman kaniya sin sara' kafir. Kitaun ta kunu' bang unu in hiyukum kanila sin upat imam atungud sin paninggali sin sambahayang. قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله: تارك الصلاة كافر كفرا مخرجا من الملة، يقتل إذا لم يتب ويصلي. Laung hi Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, kiyaulungan siya sin Allah Ta'ala. تارك الصلاة كافر. In tau manininggal sin sambahayang lima waktu كافر. كافر كفرا مخرجا من الملة. In siya kafir, sarta' in siya nakufur sin salaggu'-laggu' kufur, مخرجا من الملة. Sarta' in kakufur salaggu'-laggu' yan, مخرجا من الملة. In siya yan, nakaguwa' na dayn ha daira sin Islam. In siya yan, nakaguwa' na dayn ha bitikan sin Islam. In siya yan, di' na siya magulal Muslim bang siya simambahayang sin sambahayang lima waktu. Sarta' laung hi Imam Ahmad ibn Hanbal, يقتل إذا لم يتب ويصلي. Na subay siya laung niya bunuun apabila siya timinggal sin sambahayang lima waktu. Dihilan siya tū adlaw إذا لم يتب. Dihilan siya tū adlaw bang siya di' magtawbat, magtawbat bang sara' sin Islam in namarinta, iban di' siya magsambahayang ha lawm sin tū adlaw, papagtawbatun siya, ha sara' sin Islam, ha papanaw hi Imam Ahmad ibn Hanbal, in siya manga tuwan, manga dayang, in siya bunuun. Kitaun ta isab kunu' in papanaw sin tū imam. وقال أبو حنيفة ومالك والشافعي. Laung nila in tū imam ini nag-agad in papanaw nila katu'. Laung nila, فاسق ولا يكفر. In tau naninggal sin sambahayang, fasiqun, in siya tau bardusa, ولا يكفر. Sarta' laung niya wala' siya nakaguwa' dayn ha daira sin agama Islam. Wayruun siya nakufur. Okay. Ha tungud sin piyag-agaran sin upat, sin tū imam, hati niya in tau manininggal sin sambahayang lima waktu, fasik siya, in siya bardusa pa Tuhan Rabbul Alamin. Adapun naawn in ikhtilaf ha tū imam. ثم اختلفوا فقال مالك والشافعي. Misan siya laung niya amu in wala' nakufur, يقتل حدا. Ay subay da siya laung niya bunuun ha sara' sin Islam. Subay da siya laung niya bunuun ha sara' sin Islam. Amu in had, amu in manga hudud. Subay da siya lantangan amu in parsiksaan sabab kalagguan sin sambahayang. Di ha ini, na-ikhtilaf sila. In duwa imam, tū imam ini, imiyan sila, in tau naninggal sin sambahayang lima waktu in siya fasik, bardusa, wayruun siya nakufur. Ari ini na-ikhtilaf sila, bat in tau maninggal sambahayang, misan siya amu in wala' nakafir, subay da siya bunuun bang kan Imam Malik iban Imam Shafi'i. Subay da siya laung niya bunuun. Sumagawa' laung niya in pagbunu' dayn duun kaniya, in siya laung niya Muslim da. Subay da siya bunuun, subay da siya sakutun, subay da siya sambahayangun, subay da siya ikubul ha pangubulan sin Muslim. Adapun ha papanaw isab hi Imam Abu Hanifa, laung niya, يعزر ولا يقتل. Laung niya, biya' ini isab laung niya in papanaw ku. Ha papanaw ku laung niya, يعزر, dihilan na sadja siya laung niya unu. Amu in parsiksaan, life sentence. Hati niya, jilun siya salama-lama, ولا يقتل, di' na siya laung niya bunuun. Di ha ini bang ta kitaun in kabtangan sin upat imam, na-ikhtilaf sila ha pagdihil hukuman sin tau manininggal sambahayang. Na kitaun ta kunu' bang hawnu in makusug papanaw ha upat imam ini. Wayruun pag-idolize natu'. Bukun saukat na di ha ini biya' ini wayruun pag-idolize. Sabab in agama Islam di' kaw manjari duun, mag-idol-idol yan. Ayaw kaw mag-idol. Sambat na sin upat imam ini, nagbibin sila, إذا صح الحديث فهو مذهب. Mazhab. Apabila laung niya in hadith yan sahih, amu yan in agaran namu', amu yan in mazhab namu'. Di ha ini kitaun ta kunu'. Pagka sila na-ikhtilaf, na magbalik kita pa Qur'an iban Sunnah. Sabab amu yadtu in pagdaakan katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ha ini laung sin manga ulama, laung sin manga ulama, in makusug papanaw ha tungud sin upat imam sambil nasabbut hi Shaykh Uthaymin rahimahullah, in makusug muna papanaw, sa sahih-sahih papanaw, أنه يكفر. In siya laung niya nakufur. Hati niya nakafir in tau di' magsambahayang lima waktu. Unu in dalil? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in piyagbiddaan, in piyarsilaan sin kami iban sin sila, wayruun na dugaing amu in sambahayang. Amura in sambahayang. Hati niya laung sin Nabi, baytaan kita, in piyagbiddaan sin kafir iban sin Muslim, sambahayang. فمن تركها فقد كفر. Hisiyu-siyu in maninggal sin sambahayang lima waktu, in siya nakafir, in siya nakufur. In hadith yan kiyariwayat hi Imam Ahmad, ibn Hanbal rahimahullah, wa ashabus sunan. Manjari niya manga mamaas taymanghud ku agama Islam, in makusug pa panaw, atungud sin tau amu in maninggal sambahayang, biya' sin nasabbut natu', upat imam pa panaw nila, in makusug sa kusug-kusug na dalil, mataud pa dalil di' natu' masabbut katan, mataud pa dalil, sin sasuuk-suuk na pa dalil makusug, amu na in papanaw hi Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Hati niya in tau bang timinggal sin sambahayang lima waktu in siya makapir. Didtu na sadja tubtuban namu', bang awn dayn ha manga kabtangan namu', awn makawa' niyu pangadjian, in yadtu dayn ha pamaham, kiyawa' namu' dayn ha Qur'an, iban dayn ha sunnah sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.